Hana. Yapsatı. Ki muatı isaglim. Ha amungi mungchin. Atong bukinga butsunatı. Ke azawalela misala la asu dilang kicho. Ki ha isa bor hodna dishe isa ha shobar. Curator bo hodna isa langzibira. Isa kilim yang sitam kenam na yimong kala aku kipale ha devotion Münchi lushi kikire isa langzibir wani shi asere jibla nisani isa mabayo isa langzibir salalashe isa kiru wani isa mabayo forne isa mabayo te isa kiru kide shugi dala nishu isa mujode isa nuchugi nisani isa kide mujode isa kakiode kide asala ha devotion isa rambung lada archegi am kimo bersigan na tamanam jika kide lada archot talashe isa je ministry kimshi je wale isa butse de hanangde zuzu kailang china chobodangi shiki haji isa shoba je aku bela bade ina akin la chumborna lang isa hagilung bong chinlar borne be bale kada ga public la isa la la mga shi utsana nisa ko biling chumborna ala chinzaga zabzo shi wa isa la la tam kanam na de isa na ala butsaba matuglo de kini hamchi atse dak isa tsakam bale arkichi isa tam kan dam na de ala kya bangshi ram ni kam tishi ala kya de she hamchi atse dak no ko putsin de isa tam kan dam da arki nang de shi bangshi kide rang gam de gamshi do chumbor ki de makshi ji jo hamchi melo ko pashi imi ko pashi de ki da lam kya dala she chumbor ne isa mu ki ho mo de isa mi ki do haji ji ko ki de chumbor ki makshi ji jo isa na ki ni lu da agom chi ha de ki jo Showuba Baptist for Women Ministry Vito Sunday Münchi Nimo mukyak tugu kinutero ajar bangkak mukyak penga kinter yapso tuto mabaiok te sengaji be kimobera rumbe policy jam involved not abandon the church role in supporting widows in you Mrs. Sakamla convener Sangibe Mrs. Mukadoli aye Director Naomi Women Ministry, Münchi Akinasio, Kalam Atanki Tamkan Damdaber, Mrs. Asan, Makni Atanki Kan, Chimain Kapiri Kaptine, Masam, Kingan Sikit Reverend B. Tochimo, P. Langza Beretsun Tamkan Damdaber, Mrs. Wishley, Associate Buster Woman, Hunga Atatak Kansaber, Langza Berebo. Terok amsa kemkeba Mrs. Sijila Gay James Kalam Mukyak Tinye Jacob Kalam Mukyak Tinye Tinye Chumbuyo Tija amsakan Chimayak Samkyak Tinye Tuku aran Tampan Namna Bodo de Hanangge Isaki Nilu da Aba Isa lala ham chilu da alchigi Isa chubur mengambil ngaba de isa na tamkan dam de isa na aging butsana. Münchi sa manila atong na chubur mi amsu na shu horem ne na shu hagian hajuha kanang gina 아프트냐 네 너희들 이미 계속 조시한데 야구 용시 조대 그렇죠. 이내 답변 나오죠. Laki kurung kya atumur ne trumboa de sana ne kingacho ne hode she mala alumela la ne tsikitenja Women Ministry over there, agenda siyo kwale, widow ministry tanki ba dia ataki nisana approve siji ki hoda na haju tanki jala kini chumona aku bese da je Borü kishe isayo ministry ha tanki chi butunya amule chi butunya na makshide de tyo tayorcho jo isa hachi kim langzibero ar arikya turok kyunde registration sazala
the show kaka kuru maru koki tam bochin kuru yoksho ju kaka hi basha Allah ba delimna haju ministry kimshuki hajwa isana ikde isakira kimobira hikala langzibira hikala de isakuchulo busun kaka yung yuje jutela adu Tadashi is an Akunki Bible Jinkyaba, Acts chapter 6, verse 1 to 7 to Chinkachunki. Is an a true miser Kunki, Jade Pudiga Baka, Juduchuki, Haju, Israel, Disu Prisa Yuching and Rubunda Mukum Bukta Baka. Jumona are true, you tabutuka atum dos de laka. Jumona are Juching Stephen the Bebale, are a tiny mokit pane, Harakimo Berade, Kupuk Samaserbo, Rushi Basuyana. Our mokit ki isana nalade. Chumoni isana kucho haju to judge the biblical. The show atum doside Borü or Shimo, Borü ne armo bitu haruba. Chumona isa hakam haju tanki kakashi arikilin Sunday kalam haju chibale. Hakinina aku beside haju shimo the albusungana. He de isana hakim chubulum gachika de asade isana haju lucho the show haching langziber good Achin isa Showuba chinga langziber aru Borü malakin langziber de chode dana arana malakin tumula Borüna tumula arana jukakna atsbela de choju arana ahoritela cho haru hotana kakashe odo chingche tsishe kide jide yusha chumo de nakiyo Borü isa apokrober kolanga chumona arikishe kide chumo mungchina na sabokishe Hundred jo chumona all the na sarangdong na sayam bokmong asham de jo tayok jo tu ai kata sho alam lam yung mga de sho kakashe hande she jiok la chumona kite matana bagi kimchi isana harbo chumbu yu ching na akyanam de atabutba tale isana haching ina Ajin Reservo, Hachin Church Board Member, Dikon Bonare, Valer, Kinimki, the Tamkanam Shubasingana, Isayo, Convener, Secretary, the show Colony Ching, is an emitter, many member, Mokitala, Chumona, Halim Akopale, is a Haching, Nessaswingana, Tangi, Teha, Asoki, Monamihi, the show is a high, Curusor Lang Yong, the chef, is a Borikaki, the Kimoberabo, Chumbu Yuchina, Takinam there. I can't even chill like Kimober, hey, could come about, though. Means the Tinian Klang, am Chinghang Padaki, Kimarcho there. Tomorrow, he needs a true you, what on this is a ministry, poor, they should put in a militia, but one, the Sanara Balan, Tamkanam Singana, Yokjam, then the Sakili Bushicho. She is a reverend staff board, the Jodikon Bala Larabale, Arakili Linki, the Tamkanam Shubasingana, the Sakili Bushicho. James chapter 1 verse 27. James chapter 1 verse 27. Jogob na atriki abuklam arom yaktingia. Jogob na atriki abuklam arom yaktingia china dikicho. Trumbo disho abu miki atangiki. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Itu din nimti pratana peranchina Isur pra bahal humai bahal jivan rakhi digena. Ami lar pratana answer kor digena. Aju morning apni han ke lok korle parato Isur ke dhanyabad diase. Aro ami respect kora ami kan reverend tai la pulpit ami ke share korle dia karni. Aro tai lokoti church leaders kiban deaconesses elders. Ami kan mga topic di ay jabo. Aji morning mo ang topic hasapti empowered, not abandoned. The church responsibility towards the widows inikan ikanase. Ami kan la perspective aro ite aji kali la biblical times aro mo han taka olop ala kase. Itu garden moy Old Testament from loikena times of Jesus Christ la time ki widows kan kinika takishe aro early church fathers
church fathers can la time to widow can la kiniga service takishe towards the widows aro aji ami kan taka ite context widow kan la ministry delivery widow kan la responsible church praktika kurbo lage itu so olop inya sabolomon ase aji mo la text to 1 Timothy chapter 5 verses 1 to 15 1 Timothy chapter 5 verses 1 to 15 pra mo la text inya kurgana topic la hesa pra inya sabolomon ase moi কথা না যায় যে এটি বই কেনে মলা মন্তি একটা আই উইশ মই আপনি হানা কথা জানিলে কি মাকে ভাল না কিলে মানে নাগামেস টু এক্সাক্ট ইন্টারপ্রিটেশন কি না পারে আমি নিশনা তো মই লার্ন করা আছে জিনে বটপরা ব্রজা আছে তো প্লেন মানুষ খান বে সব সিমিলার কথা কই তো না মহানা চাইল্ড তো ইনিকা আছে তো দিমাবর্তি আই কেনা কোনো রকম অলপ সলপ নাগামেস শিকি কেন আছে তো কারণে আমি নিমতি কি বাইবেল আর ইনা কনভারসেশন পুরা আর ইসুলা কথা ইন্টারপ্রেট করতে একদম আলাগ আছে ইটো কারণে মই একটা উইশ থাকিছে মই আপনি হানা কথা জানি গেনা ইটো আছে কখনো লিটারাল ইন্টারপ্রিটেশন দিবল মন ইনা পে থাকিছে বলি আমি লা প্রেয়ার আছে ইসুর প্রামকে চলাই গেনা মই বারাতাক মই কিনিকা ইন্টারপ্রেট করবলে পারব ইসুলা ইচ্ছা প্রা করবলে দিবি কেন মই লা প্রেয়ার বি ইনিকা রাখি কেনা আপনি হানা আগে দেখার উপর আছে Mohan ekbar Old Testament widows kan laga manu Israelite kan ke ki responsible dishe ito ani bole mona se ami time beshi kanzum no hobo karni moi na purai dibo ekta tuita purai dibo lipi moi reference text apni han ke dibo isha se Old Testament Exodus tipi ase Deuteronomy tipi ase book of Isaiah tipi bishi likhi gana ase Psalms tipi ase Jeremiah tipi ase widows kan kinika morom kurbo lage na itu kan sob ase libi kwainshna mo itu kan sob to kobo na pare ekta tuita example lage na ami kan ke encourage kobo mon ase Old Testament mohan Deuteronomy chapter 14 verse 28 Deuteronomy chapter 14 verse 28 ti sa amti isur pra Israelite kan ke hukum ekta dishe commandment তো itu কি আছে কইলে আপনি খান আশীর্বাদ পাবলে মন থাকিলে আপনি খান না ফিলতি আপনি খান না হারভেস্টি আশীর্বাদ পাবলে মন থাকিছে কইলে 3 সাল দি লাস্ট at the end of every 3 years 3 সাল লাস্টে আপনি খান না tithes তো কইলা তো পয়সা ইনিকা টাকা নহয় লিবি খেতি থেকে পাই to first offering tithes to Isur ke de itu kan sob apni kan na kiti praki agriculture ki ulai kana se itu kan ani kana storehouse ta kan town de ekta storehouse thake do tati town de storehouse si rakhi bide aro itu kan tu Levites widows orphans itu kan ke enough ta kan kiman na gase khabole dibide ini kan thakisha koile ami apni kan da feel apni kan ki pure itu kan so blessing dibode boikana isur bra inika ekta Israelite kan ke boikana se itu to ekta responsibility ekta jatu apni kan blessing ekta pabole bon thakisha koile widows nolibi orphans foreigners or Levites kan ke inika ka bahau kam furbide ties to inika dibide boikana ekta inika commandment dikana se itu ekla no hoile mo kan aro Exodus আমি kan Exodus ti saishe kole Exodus chapter 22 verses 22 to 24 ti saishe kole we do kan la the advantage no lobide ta kan apni kan prata kan opportunity advantage le gena duty ta kan pra kan di gena moi ke koile moi ta kan la duk su moi ta kan la kanja awasu huni dibode aro duty moi itu huni dibo moi la gussa to uthi jabo mala busatu tijabo aro ami sword pura apni khan ke murai dibo mota khan ke pase apni ke murai dibo aro apni laga maki aro bacha khan tu widow aro orphans kurubole dibo de kene itu be ekta warning digana se itu etla no hole bi Jeremiah chapter 49 verse 11 to be ase Isaiah chapter 10 verse 2 Psalms chapter 68 verse 5 Father of the fatherless, defender of the widows. In the Old Testament, mohan saishe kole widows kan ke bishi support. Isurpra inika ekta commandment dia dikipase. Itu inshina mohan New Testament dia aishe kole
Jesus Christ last time the Luke 7:11 to 17 the story ekta dikhi pabo bisha sele mo itu ekta ulai labo to Luke 7 chapter 11 verses 11 to 17 that the widows of Nain ko yana ekta maki mota na thaka maki ekta ta bacha lora ekta thaka to muri jaise to jiti ta bacha muri kana ta la only source of hope to itu takshilo mota pi nai bacha itu thaka to muri jaise to ta iman Bible pra pa to bishi broken heart inika ta mo pra ulai kana kanja tu isur pra empathy ta ekdam itu maki amala jakati boi jaise nya kori kana itu compassion ta la mon ti morom pra bishi da mo boi jai kana ta la bacha ke mura bacha tu zinda kori dishe kori kana itu dikhi pase itu la matlab tu Jesus Christ pe ekta towards the widows can last side today type ekta morom Allah ekta thaka tu itu dikhi pase itu ekla noy hole pi mo kan Gospel of John chapter 19 verse 26 to 27 kwa nishna mo de sab na poribo libi apni han likhi ke na gorti libi sapole pare to Gospel of John chapter 19 verses 26 to 27 ya sabanti Mary Jesus Christ laga ama pi widow thakishido to tai crucified cross ti jawle tanti John tai laga most beloved disciple John ke pushe behold your mother ama ke sai bide ina korgena mo kan tati purishe bide disciple pra Mary mother of Jesus to tai la gorti roi jai shide korgena itu dikhi pase Old Testament and biblical times widow ekta la responsible to damur bacha prasai to Jesus Christ kita la half brother James or Jude pi thakishe holipi tai sabse damur mo kali ta la responsible thakishilo inya kurkena tai to janishe ta la time to ponchi jaishe tai to muri kena tai ke murai muri bole cross ti hoi jaishe to bali ta la amma la responsible to John the apostle indicata la disciple ke dia dikhi pase ito ikla no hele mo kan early church fathers jiti Jesus Christ zinda muri kana uthi jaise heaven di japshiti 12 disciples Judas Iscariot la replaced the Matthias hanikana early church fathers tahan pra day of Pentecost mohan Acts chapter 2 session day of Pentecost si pravitra atma pra aikena takhan ke takhan lopo kam kurikena takhan ki kurishe early church itu safe khan tu ekta jaga ti boikena manu ki thakibo itu anikena believers khan ke back kore itu time ti tu takhan tu ki back kore kola khabole daily needs essentials na itu khan back kore dikhi pase to itu tati session kole early church fathers p tahana first ministry to ki ase kola widows khan ke kam kora mohan Acts chapter 6 verses 1 to 60 session kole tahan to worship and prayer ekla noi kana believers kan jama kori kana isur ke shiva kura prathana kura ekla noi kana tahan na kam tu tahan ministry to widows kan ke morom kura khabole dia bindi bole dia tu dikhi pase mohan early church fathers tv inika bahal kam kura tanti ekta problem ulai jaise to Hellenistic Jews aro Hebronic Jews so Hellenistic Jews kan tu kitika ase kole TW Jews ase lepi culture alag ase Hellenistic Jews kan tu Greek culture or Jews culture mixed ase aro Hebronic Jews kan tu tahan tu purely Jewish inika ase to tahan machuki bi ekta larai misunderstanding hoi jaise to inya progen Hellenistic Jews kan pra koshe apni han tu widows kan apostles kan ke koshe apni han tu widows kan ke overlook paseo bahal kan nasa ho show iniga puratanti mokan puri ken ahatanti apostles kan pra 7 person Stephen pra like na nam pi likhi ken ase Stephen pra like na 7 John appoint kurishe it be full of Holy Spirit ani nam sam pra manu ke appoint inyan hui kena tati tahana machuti kun pra ekdam is responsible kukibola para private at bakra kan itu kan ke sale korkena widows kan ke shiva korbola sale kora itu dikhi pase itu nishina early church fathers church the responsibilities pi inika kishe widows kan ke khabole dishe pindi bole dishe inika korikena ahatan de
it was not possible for the church to look after all the widows. Time to manu to grow hase, manu to bishi numbers to expand hase, aro church ekta responsible to widows so to sabale na para ha karni. 1 Timothy chapter 5 verses 1 to 15 this session Paul brought Timothy ke bahal pra instructor ke nase. Widows kan kini ka hobo lage, kini ka sabo lage, ki krubo lage, itu kan sub instruction di ke nase. Kuan shna moi itu kan sub tu na chobo lagi moi 3 points to bole bona se itu to. Mohan 1 Timothy chapter 5 verses 1 to 15. Kuan shna every church fathers can pray. Tahan ini kan ministry grow tanti, widows kan number of believers to grow so day by day grow community. Church ekta pra sub to sablen na para karni guideline ekta banai loish. Guideline ekta banai kana categorize correction. Itu to partiality no hoile pik ekta category ti rekha to dekhi pase. Ami kan ite moi bi ekta widow ase, aji to moi widow la side ti kobo, church la side ti kobo as a middle person. Moi widow ha karni widow ke morong kurbi itu bi nokobo. Lebi esur la kota pra ki koi ke nase itu kobo lo banase. Bishop manu kan ini ka koi mohan jaban ti accuse bi ho jai. Asu do itu the church la responsible ase to. Tights bi widow kan ke dibi ko ase. Itu bi to church kan pra widow ke nasa itu kan complaints kan bi bishi take. Hoi partially right ase. Itu bi right ase. Lebi Bible to isur la kota to manu ke confuse kuri wala likha na lebe ekta mohan ke guideline dia ekta ase itu karni mohan ke bahut pra bujhibo lage what is the church role towards the widows. Church la role to ki ase itu to widows kan towards widows kan te kini ka hobo lage itu Timothy Paul pra Timothy ke bahut pra instruction dikan ase itu karni mohan iki logot sabolo mon ase to moi first Timothy chapter 5 verses 4, 8 and 16. 4, 8 and 16 ni ini ka sa shipile. Itu hoko ekta commandment Paul para Timothy ke ko yana say. But if a widow have children or nephews, let them learn first to show piety at home, to require the parents for that is good and acceptable before God. Church na responsible agadi family members. Na family members instructor kana si. Ami kan kwanshi na church na responsible ase widows kan ke moron probole. Church na responsible itu to right ase. Filipi itu la agadi verse 40 session kole. Widow pun prata la bacha kan ase, nephews kan ase, Filipi relative ase. Tahan na kam ase, tahan na responsibility ase. Godliness, piety, what tahan ke widow kan ke moron probole tu tahan la kamase aro ama baba kan prata iki bahal kurusya itu repair probole time hasene ko kena iniga likhi kena ase verse 8 tipidika if any provide not for his own and especially for those of his own house he had denied the faith and is worse than in fighter it mo the King James Korea sinipi other version ti sa siya pula. Manu kupra nijo la gor manu widows kan ke sabole paranay tayo unbeliever kan prapi diyaw la side worse than unbeliever pa kana se. Kina mani unbeliever kan pi ekta ama widow ke moron probole pare. Ito kani in general manu kupra nijo la family nijo la parent widow ke sabole na paribo tayo worse than unbeliever ini kan dikikena se. Our verse 16, same chapter. If any man or woman that believeth have widows, let them revive them, and let not the church be charged, that it may relieve them that are widows in it. Ekta church ti widows kan anak take, kedo kore ase. Kun ba to buri kan pi ase, kun ba to mota muri lepi, mota la pension kan pi ase. Kung ba to mota muri lepi mota pramati gor gari kan rakhi dia pi ase widow hoile pe alag category ase kung ba to widow hoile pi gor manu kan rapi sabole para ekta pe ase itu karni verse 16 ti question church kan ka burden no korbi apni kan na family ti widow ase kole itu to apni kan na responsible ase de
so that church can to ta hama focus to widows kun prasamle na thaka itu khan na focus kore dibi indika ekta guideline diken ase moi ite ekta scripture reader prabi apni khan na nijor la phota pra man clarity pra right and ase James chapter 1 verse 27 a pure religion and undefiled religion is to widows kan ke moral pura nelibi fatherless kan ke ya ko gana se aji mohan la context si Christian manu kan bishi do widows kan moral pura bi ase de moi dekhi kana bi bishi ase aro ite do isur jana manu kan tu mohan bi blessing pabo do ko kana widows kan moral pura bishi ase itu karne moi ekta duta kahani loi kana sab generalize pura bi thik nai hole bi as a widow ministry kura tan ki moi kida ba one on one jai kana ta khan na kahani bi khuni kida ba to widow khan na kahani bahar de mohan de man smile kure mohan de man khushi ko kura china bi bitori jai kana ekjon na kahani sai shekele ni mon duk to un kepe no ko bole na par kana mon ki pu kana taka widow khan bishase moi example to bishi ko bole pare filipi iti isur daga yeti uti kana banula biya kota kwan china se ko ni moi itu to encourage na kore lebi ekta amala kahani pra moi itu lesson prepared ha tan ki moi bishi relate kore kana takshe to tai ina question mona mota to drug addict mona mota to chor manu ase robbery haro tai jail to bishi takishe ina ko kana murishe boshe to tai mota mura time ti bacha mota jar ka takishe itu time ti tala mota la bhai kan dada kan so well to do kun ba foreign to be thake ina thakana ota din digdar de thake koi kila mani tai kun okure mota bi ekta drug addict ko thaka bi bikur kurgana kha manu ase to যদি তারা মতা মরিশে তাই একদম হাত খালি হয়ে গেনা বাচ্চা চারজন বি স্কুল যায় তো তাই দিন তাই উপায় নাই না খাবলে না থাকিলে খানদান খান মতা খানা খানদান খানকে মানিয়ে ইনা করে গেনা একদিন বি as usually কব তাই ইনা কইছে একদিন বি মই বাচ্চা খানকে ফি বি তেরা বলে পারা নাই আর কিছু রাতি দি বাপি খাবলে পারা নাই থাকা নাই তো মই Koi tahan tu moi kalsi lagi moi jai kana aya ingu koi sama kan do itu sama asyik tu moi bape pakau boleh mai ho moi ke bodoh perbi nak sih jangan tai ini jauh sih do tai pi sorom lagi na tik tai laga itu tai laga au laga gor derja konca noko manu dujan tahan agor di visitors aishin to hey Malik, mando apni ke kam ekta nimidi asyo koi kana ami kan to ini ka missionary patha asyo itu kani itu moina to salary to dibole pare bana na cha kila na pare wo itu to iso la kam asyo to kana 10000 ni shokche to tai ta masuko pani giri kana aji proto moi bi parata tu moi bi mala thank you tigana moi la bacha khan ke sabo kana tai nodi ti jai kana 2 baji pata jungle na pata khan de kana jai kana market ke wholesale di kana inya kuri kana tai survive kana ite to bacha tin tapi ekta well to do ekta strong personality society ti indika se mola with the ministry ta hai moi kida ito ko bole mon thaka to moi tai ke question hoi যদি আপনি খানদান খান প্রায় দিয়া লাহা ডিপেন্ড করে থাকছে বলে আজি তো আপনি নিজের না থিং বাবু উঠিবলে না পারা না টাইম বি হবো তো বলবি এটাতে একটা আপনি নিমিতে ব্লেসিং ইন ডিসগাইজ আছে তাই প্র পয়সা আপনি কে না দিয়া তো ইতু প্রাবি আপনি কে সুকু খলিছে মন দাপন হইছে মই তো উতাই দিনি নিয়া ডোর টু ডোর যাই কেনা মানুকে মাঙি থাকিব নাকি মই বি হাত থেকে আছে মই বি কাম করব তো কই কেনা ভক্তি তাকত পাইছে আপনি বি না এটা কারণে কিছু আপনি লা ইনসিডেন্ট নিমিতে না কান দিবি খুশি পাবি kila mani apni to down testimony ase because moi tai ke pinya koi ke na moi mishi relate kora jiti moi na ta la bacha chokra news kan te ula tan ti moi amma laga basna amma laga suku pani bacha kon ba to dijin ti ase kon ba to naga ti ase mishi well known personality ni ase moi kile to ko tan ti hoi ami kan bi na ta kan ni khandan kan bi bishi dependent bi hoi jai ina na
Holibi kandan kan holibi ta hana duk supia se to karni ekta balance understanding thakibo lage widow ha karni hotai tin manula morong sympathy le manu pramo han ke modo probo itu bi noy hile bi iti kandan manu kan isur jana manu kan mohan ba pasai she da kun na board bi widow na thakanai either apni la ama sana apni la auntie hobo pare apni la grandmother hobo pare apni la bahila mati hobo pare na ini ka categorize ase itu karni apni la neighbor bi hobo pare widow thaka to jiti widow kan mohana authority ase koile isur pra ani kan ke ekta privilege di ase itu tu blessing pabo karni widow kan ke mohana moral to stretch out pabo karni Old Testament the Israelites kan ke wanchina apni kan pra widows kan ke enough kiman na jase itu kabule di siya bole ami apni kan ke blessing di bo bat na itu ekta responsibility di kena takan china alchina lagi bi hoy bir zamanlar ki bir bo Münchi ha tangi ba isa kama ba ba da se shi de she ha ho da kalam gi de su ba che da bolong wa da su ba alumi mi zirang yong de she adong bo chung bu ya bolong la ba de ki yam kun bu ru ma la she adong bu la she ala la kan la 느꼈긴 게 지금 막힌다나봐 미즈라반 비라반 농양 청년을 됐어 문자 보고 싶니 막시 무즈다라라시 문자 맞지기네 카메라로 미즈 보고 가셔 알아 저기 되게 막시지 알아 저기 되게 이사 컴기들 지수 크리스찬 옥칭 아버지 미슈다 답해다 죠 나는 뭐 상